Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Government officials bing social media group li mazangpaimara da Manipur Home Department na chizimihaira. India wui tharāda khamati Vice President Jagdeep Dhankhar na otpam tuingashit khuihaira. Leikhayang thor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmidalei. Paobing hi maisā eina nganārumsa. Manipur li leida khalei government officials bing social media group li mazangpaimara da State Home Department wui shong eina chizimihaira. Facebook, WhatsApp kala chat group da social media platform ngateiteidali formal kala informal groups leida khalei chili chānpao mipaphālaga ngakai ngatekki kaji agenda spread sāda ngalei hiwui chingri kahai kala law and order angaretli sāzang ngasakhaira kaji hi Home Secretary na kapishoka. Kala chikathā group li kazang kaikhana yaruili mamatuiran yangkashi yangshat shokngasakki kaji chānpao mipaphā kaji chili government officials bingla zangda khalei theikhuida group chili zanghaoda chikathā chānpao khangayao chili officials bing chili kazang kathāna da Home Department na hāngsanga. Sorkar ot kasānao chikathā chānpao mipaphā kachili mazangyaomana kala government officials na chikathā group li kazang chi All India Services Rules 1968 kala Central Civil Services Rules 1964 li matung makānda kasā sāthuda disciplinary action khuipaiya da hānga. Chiwui vang chikathā social media group bingli kazang government officials bing saikora group wui eina shokngarok serhaolu da chizimihaira. Group bing chiwui eina shokkhavai atam aja ngazin pung 6 eina haophokta zimiksho 2 thang midalei. Mikahai atamwui alungli group eina mashokrang sākha ain athishurda disciplinary action khuikapai khuira jihaira. India wui tharāda khamati Vice President ngapham Jagdeep Dhankhar na khuida otpam tuingashit aya khuihaira. Tuingashit kakhui rani chi President Droupadi Murmu na administer sāmida Rashtrapati Bhavan, Delhi li khuikāya. Vice President china Rajya Sabha wui ex officio chairman la kasāna. Dhankhar li Vice President sāda achahon tarik 6 thang kapang kasangna. Opposition candidate Margaret Alva makathu kajina. BJP na kathān NDA candidate na election chiwui khanmet 558 samphangda paisor yuihaowa. Alva na khanmet 182 mang samphanga. Dhankhar hi zingkum 71na, a rida Rajasthan High Court kala Supreme Court lila ot sāhairasai. Dhankhar hi rida West Bengal wui Governor la sāsāya. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Manipur National Highway li economic blockade kasā mamayāmara, counter measure khuira da Meitei Leepunna hāngmachin haira. Leepun china press release mikashokli kahāng, National Highways li economic blockade sāsa kaji hina tampak district bingli chotngasak haira. Mirin kashimānla shok haira. Mei thot khami, gari sākazam khami, kankhana ot kaphung gari sākazam khami, khayon makhalei truck drivers bingli assault kasā hi kathā hi shokhaira kaji hi Meitei Leepun china hānga. Economic blockade kasābingli matik chālāk eina ngahānkāmira, National Highway li khi mongkha eina blockade kasāli retaliate sākhavai ngarānhaira. Counter blockade la sāshanra kaji hi Meitei Leepun na hāngda, chithāda counter kasā chi Joint Committee Assam eina Manipur nala katomra kaji Leepun china hāngsanga. ATSUM kala subsidiary organization na National Highway li economic blockade kasā khangasāmmihaolu kaji hi Entrepreneurs Willong Economic and Resource Development Organization nala pohaira. Mangasāmakha economic blockade kasāli entrepreneur bing china tanner kahai compensation mikhavai legal proceeding zathaora da ERDO china hāngmathinhaira. ERDO wui General Secretary Shanta Nahakpam na economic blockade na sākazā maramli hāngda, bandh kasā china saikorali sāthiya kala matailāk eina thangthang pheikazābingli sāthilāka kaji hi hānga. Article 371C wui alung mathāda phap tāda suppressed area bingli katom khavai autonomy khami chi khalat nguihailaga kaikhawui phākhavai autonomy marmei khangai marmeida pokhavai pangshap khutlai mangasāhaipaimana da ERDO china hānga. Highway li economic blockade haivāluiakha ERDO na lei khalon kateibingli ngashikta ainwui azingli compensation mikhavai pohaora da hānga. Ajakumwui Tangkhul Literature Proficiency Award mikida Tangkhul Literature Society na ngarānhaira. Award hi kum shirinda mikharāna. Tangkhul Literature Society wui Secretary A.S. John Apeng na pao mikashok athishurda award hi achahon result shokkahai Manipur Board Class 10 eina Class 12 exam wui Tangkhul subject li mark chungmeithui samkaphang katamnao kathum thum kapangkhuilaga miki kajina. Kaja Class 10 wui katamnao kathum, kala Class 12 wui katamnao kathumda award chiwui vang kapangkhuiki kajina. Tangkhul Literature Proficiency Award chi lupā sāmanli citation ngasoda mira. Award hiwui vang mark chuida samkaphang katamnaobingna ana tamkasā school chiwui principal na forward sāmida Tangkhul Literature Society wui secretary pāngli misangkhavai ngahotdalei. Mikasang chi ajawui tarik 18 na khanaowa atam ngasāra. Zatung zatvāli paimeikhavai Tangkhul Literature Society wui secretary li address sālaga iwui bookstore Wino Bazar lila haimihaipaira. Award wui maram hi kachikathāna thukmeida theikhangai leiakha Tangkhul Literature Society wui secretary A.S. John Apeng wui phone number 9862281678 li ngasankhuipaira. Accelerando Piano School na makhokmida Achieve the Extraordinary Second Piano Recital ranyei Ukhrulli rungmihaira. Ranyei chi achahon tarik 6 thang Shim's Cafe li khuikāya. Piano recital ranyei chili Accelerando wui katamnao 11na athumwui tamkhui kahaiwui kathem sāchitheiya. Accelerando Piano School wui proprietor Rinmi Kasarna kahāng, ithumwui apam hili piano katamnaobingwui vang school li maningakha perform sāchithei khavai platform maleimana. Kala chiwui vang eina school li khongthei sālala yaruiwui mangāli makhong katheila leikapa da hānga. Hikathā ranyei makhok khami hina ava avābingli athumwui naongarāwui progress report hāngkachithei kathāna da hānga. Rinmi Kasarna kahāng, Ukhrullila Associate Board of the Royal School of Music, ABRSM wui exam la thāpai phokhaira. Mizoram eina Assam wui thari maram chamna khuikhavai New Delhi li Chief Minister level chān ngazek khuikāra da leidalei. Chān ngazek chi ajawui kachāngpai maningakha pi haokaphok atamli khuikālapai chidalei. Assam Minister Atul Bora eina Ashok Singhal na achahon thang Mizoram Chief Minister Zoramthanga li samphangda athum Aizawl li thari maram khangasan samphanga. Himanta Biswa Sarma zangda Delhi li CM level chān ngazek khuikāsa kachi mayangrok haira da kazip chili Zoramthanga na hānga. Chief Minister china kahāng, Mizoram eina Assam wui thari khangayat hiva thang ngayākha la sakkhali kupsangkhui kapai maningmana. Kha maram chi khanini shina mayā khangarok eina kupsangkhui khavai pheikar khuimamānki kachina da Zoramthanga na hānga. Ithumna phaningungpai, ajakumla ngalei khanishiwui thari khangayatna maram sāda, rot khamaratli mi 60 sāzi, la police kala civilian mirin shimān kahaila shokhaira. Mizoramwui district kathum Aizawl, Kolasib kala Mamit thibing hi Assamwui Hailakandi, Karimganj kala Cachar district li thari kasāna. State khani chiwui thari khangayat hi aja colonial demarcation 1875 kala 1933 wui eina leirāshungda khaleina. Shimlak kachida India philan khangkā khavai kathongda khalei Har Ghar Tiranga campaign chi Ukhrul district lila lunsanglak eina zatmahungda lei. India na ningkhān samphangda zingkum 75 kakashung platinum zingkum hili Ukhrul district wui sorkar aphang ngatateida nala sharuk khuida Har Ghar Tiranga kachi shimlak kachi philan campaign li sharuk khuingarokda lei. Directorate of Information and Public Relation Ukhrul district wui District Informatic Officer na pao mikharā athishurda government office building kala institution bingna India wui philan khangkā ngarokda lei. Departmental staff bingna selfies khuilaga district administrative social media group li kala website li sangngarokda lei. Ukhrul Mini Secretariat DRDA Training Hall li thangkhawui vang booth level official bingwui training la rungmihaira. Chili Garuda apps shikachin electoral rolls li khanini mazat khavai, elector bingwui Aadhaar data ngashai kakhui hikathā hi tamchitheiya. Electoral Registration Officer Ukhrul wui ADM Chunglengmang Kipgen na matuimi sāda India wui ningkhān samkaphang zingkum 75 angasut khamayon atam hitharan shimshimli India wui philan khangkā ngarok khavai kasatsanga. Ukhrul district li leida khalei worshim ngatateida nala campaign chili sharuk khuida ajahon tarik 2 wui eina painting kala slogan ngahān khuikā ngarokda lei. Kala Har Ghar Tiranga wui tuikuili rinda essay kakapi, quiz, rallies hikathāla khuikāra da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Government officials bing social media group li mazangpaimara da Manipur Home Department na chizamihaira. India wui tharāda khamati Vice President Jagdeep Dhankhar na otpam tuingashit khuihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.